Ambo alun tibo, Mak. Ambo nasib lo ambo ka di siaknyo, Mak. Nasib lo nyo. Ko di utak nak masuak aka deh. Cuma nasib jodoh di nan siak, Mak. Nan siak kampuang, eh. Ha, ngaji pesantren. Ha, nan siak kampuang, Pak. Madah bana. Sahinggonyo buya ndak ado kecek nan baco. Lah utak ang ko. Lah sakian taun lah mangaji, lah bailia kaji di ang ni tu, ha, lah buya. Ha, tu dapek lah kaji mancium tumbak bawang 10 maram ko. Ha, tu iyo banian kato nan lah. Tarang utang ambo tu nan lah, ambo pengen jadi tuanku, ha. Heh. Ambo pengen unsia lah, iyo tu nan lah, hei. Ha. Alhamdulillah, Mak. Ado perubahan banyak saketeknyo. Nah, biasonyo mapa kok are tu, lamo dapek kini, rindu nak, ya. Macam apa, ya, santar pek.